Rekrutamentu ba kadetes PNTL foun sei envolve Komisaun B Parlamentu Nasionál hodi garante transparénsia. Governu Timor-Leste sei hahú prosesu rekrutamentu ba kadetes PNTL foun hamutuk 500 iha fulan Agostu, hanesan estabelese ona iha Dekretu-Lei númeru 35/2024, ne'ebé publika ona iha Jornál da Repúblika iha loron 18 fulan Outubru tinan kotuk. Ministru Interiór Francisco Guterres konfirma prosesu ne'e la'o daudaun ona, ho formasaun júri no komisaun monitorizasaun no fiskalizasaun ne'ebé hanesan estrutura nesesáriu hodi garante justisa no transparénsia prosesu selesaun nian. Rekrutamentu ne'e prosesu la'o ona, prosesu la'o ona, depois de publikasaun Jornál da Repúblika, kona-ba diploma ministeriál ne'e, agora iha ona prosesu ne'ebé mak ita atu, iha ona prosesu atu formasaun de júri, júri forma hotu, depois ita forma mós komisaun monitorizasaun i supervizaun. Ne'ebé mak ohin mós ami husu ba Komisaun B atu bele prepara nia ema para hola parte mós iha komisaun fiskal, ami bolu komisaun fiskalizasaun i monitorizasaun, supervizaun, monitorizasaun, para sira mós atu bá fiskaliza, atu bá haree katak prosesu rekrutamentu ne'e la'o duni transparente i la'o di'ak i tuir standar ne'ebé maka ita prepara para atu bele hetan ema ne'ebé maka iha kualidade, ema ne'ebé maka iha kualidade i kapasidade para atu bele tuir formasaun polísia, atu bele hala'o servisu ne'e ho di'ak liután. Hahú Agostu ne'e júri komesa ona hahú sira servisu, depois sira mak sei determina data dehan katak bainhira maka sira atu loke prosesu ne'e ba públiku para bele fó oportunidade ba komunidade sira, ba joven sira atu bele kompete iha, atu bele mai, atu sira bele hatama sira-nia, bolu dehan katak sira-nia dokumentus. Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa hateten, Komisaun B sei envolve diretamente iha prosesu ne'e, hanesan parte ida hodi garante transparénsia. Tuir informasaun ne'ebé maka mai husi Exelénsia Ministru Interiór katak fiksa ona tinan ida-ne'e, mais tardar Agostu ka Setembru, realiza ona prosesu ba rekrutamentu PNTL foun. Ne'ebé mós sei envolve Komisaun B iha Komisaun de Rekrutamentu. Ba rekrutamentu kadetes foun PNTL nian ho totál vaga 500 ne'e, governu rezolve tuir termu artigu 92 husi Dekretu-Lei númeru 35/2024, loron 18 fulan Outubru, ne'ebé autoriza Ministru Interiór atu loke konkursu públiku ho vaga 400 ba pozisaun husi ajente Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós vaga 100 ba kargu inspetór asistente Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Adriano Verdial, GMN.